พระธรรมมาระโกบทที่ 16 ข้อ 15 16 ได้พูดว่าอย่างนี้ พระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่า พวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ใครเชื่อและบัพติศมาก็จะรอด ใครไม่เชื่อแต่จะต้องถูกลงโทษนะครับ ใครเชื่อและรับบัพติศมาก็จะรอด แต่ใครไม่เชื่อจะต้องถูกพิพากษาลงโทษ Nar iqnan heugar deuq-anr jawrluf-eu lawr-eq, aqbur arteuv hawr nae armiq lawr-eq, aqyawfnyaf nyiq ghaq lawr-eq, ที่ตัดสินใจการรับบัพติศมาก็คือ ทำไมต้องรับบัพติศมานะครับ ทำไมต้องรับบัพติศมา พระเยซูมีบาปไหม Yeqsur Kali iqbax anr mae laf maqanr-a. Teubaqda mirnae พระเยซูเนี่ย เมื่ออายุ 30 ปีครบแล้วก็เดินมาที่แม่น้ำจอร์แดน ให้ยอห์นผู้ให้บัพติศมารับบัพติศมา นี่คืออะไร พระเยซูบอกว่าพระเยซูเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับเรา Aqdir aqmar nar Yeqsur-aq iqbax maqanr-a de. แต่ว่า Yeqsur Kali aqdui-anr bae ircuf shawr-eu laer mae. Khoermirnae เมื่อพระเยซูเนี่ยเป็นตัวอย่างให้แล้ว พระเยซูก็มอบอำนาจให้กับสาวก 12 คนและหนึ่งนะ จงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคนนะครับ ทุกคน ใครเชื่อและรับบัพติศมาก็จะรอด แต่ไม่เชื่อก็จะถูกพิพากษาลงโทษ Teumirnae mirkhanq doeni ir-awr laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ir-awr, jan-anr ircuf shawr-euq tsawrhaq kakhof-eu jeq za mae, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae laer. Teubaqda mirnae, iqnan aqyawf ircuf shawr-eu teu naqba tiq tawq nar, aqduimaf-euq maeqshi, naef-eu maeqshi, Miqyaer-euq maeqshi khawf ประกาศว่าเขาเชื่อพระเยซู laer Yeqsur-eu jan ma. Khoernae Yeqsur lafkhoer ircuf shawr-eu heu-aq, Yeqsur jan mirnae ircuf shawr mir-aer, Yeqsur-euq dawqmaeq dawqtsov-anr bae narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf ma laer ประการที่หนึ่ง heudov lar nga de nawnyaf ircuf shawr de. Yeqsur nae maeqnaeq taq mirnae jan-eu tsawrhaq ircuf shawr nae mir-aer, Yeqsur-aq yawqha iqbax maqanr-eu tsawrhaq khawfni, tsawrhaq pyeufle baqda mirnae, Yawrdav lawrbaq-anr Yorhaq bartirsaq-anr Yorhaq nae ircuf bi shawr naeq-aer mae. Teulof durni, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq jir ni ircuf ya shawr-a laer naeq taq mae. Teumirnae ircuf shawr-eu naqba tiq, Yeqsur-euq dawqmaeq dawqtsov jav-eu mirnae jan-eu tsawrhaq ircuf shawr-aer mirnae ya shawr-eu nga de. Oke, naqba tiq naqba nyiq nar keuv, การบัพติศมาก็คือ aqjeq nga การบังเกิดใหม่ lawr-eq heugar ยอห์นบทที่ 3 ข้อ 5 ข้อ 6 aer naeq taq-euq พระเยซูตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าใครไม่เกิดจากน้ำและพระวิญญาณ คนนั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ ที่เกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนัง และที่เกิดจากพระเจ้าพระวิญญาณก็เป็นพระวิญญาณ หมายความว่า Nawr-aq, aqma uqma lafkhoer nae daefle-euq khoerghaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf khoerghaq jawrluf nga ngeur mae laq? Nawr aqma uqma lafkhoer nae daefle khoerghaq nga. Yeqsur heu aqsurghaq aernaeq nga, Nirkawrdemar laer kur-eu, Nirkawrdiqmawf laer kur-eu tiq ghaq, heu nar, Yurdav tsawrhaq-anr zanrmaeq-eu saqlaq pyeuf ma de. Aqdir aqmar nar zanrmaeq-eu saqlaq ircuf shawr loq mae laq? Aerlef nar loq paq maqghae arlawq, zanrmaeq tsawrhaq arlawq. Aerkhawf Yeqsur aer nya, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq ircuf ya shawr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqma uqma lafkhoer nae daefle-euq aqyawf khoerghaq khoerghaq pyeuf-a jeq teumirnae Yeqsur lafkhoer jawr nar, ircuf-eu lafkhoer nyiq pov yadaef par laer maeqnaeq teumirnae, maqdaef par-euq taf nar, Miqyaer uvlanr lafkhoer maqya jawr-a jeq de. อันนี้คือพระเยซูพูดเองนะครับ ดังนั้น ใน arteuv kaq armiq nar, เป็นคนเก่าที่เกิดจากคุณแม่คนนั้นอยู่ แต่ยังไม่ได้เกิดใหม่จากพระเจ้า Teubaqda mirnae iqnan ก็คือ ให้เต็มบริบูรณ์ตามคำบัญชาของพระเยซู Yeqsur nae maeqtaq-euq byanlar-eu lof-aer, mirtsaq-euq siqnymr daef daef ngae aqdui Kalizaq nar, nyiq pov yadaef-awr tiqpov yashir-a laer aer khoer, tiqpov aqma uqma lafkhoer nae daefle nga. Nyiq pov tiqpov-aq Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer ircuf nae yadaef pov lar-eu heu-aq, Yeqsur nae maeqnaeq mirnae, aqyawf-euq aqma-euq lafkhoer nae daefle-euq mawrdo, shiqshaq jir-eu mawrdo, iqbax-eu mawrdo, yoeqbar aqjeq-awr ngir, khoerghaq mawrdo nar, ircuf-eu lafkhoer yabi shirjov yaf nga laer nga. Heu nar, Yeqsur Kali kamq shir-euq smq nan shir-euq khoer-euq diqdan, aqduimaf nar, คือมีส่วนร่วม laer nga. ตัวเองไม่ต้องตาย แต่มีส่วนร่วมด้วยในการตาย Aqjeq mirnae nar, nawr ircuf-anr ir-ur ngae, saf maqghawr maqngeur nya laq? Ircuf daeq noeq ngae saf ghawr nya ma laq? Maqghawr nya mirnae shir-euq laer sawr nga. Daef shir-euq laer sawr ma. Kar nar ghofdov lar-eu taf nar nae saf ghawr anr baebae khoer lawr. Yeqsur Kali-euq daefjeq daefkawv nawq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-eu daefzir lafkhoer yawshuif shuif laer daef urle-eu laer heu pyeuf nga de. Armiq nae nyiq ngar lof-aer ghae ma de, tiq ghaq tirghaq laer maqaer nga laer. OK. Daef pavle-eu taf nar nymr pov-aq, aqcan Pawqlo aqjox-aer naeq taq nga nar, ประการที่สาม การสวนสภาพใหม่ laer naeq taq nga. 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 18 nar, ฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆ ก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ๆ ทั้งนั้น สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้า Jeq teumirnae, Miqyaer maqngeur nar nawq ha-anr bae yawshuif maqbi daef pov lar nya nga. Iqnan aqduimaf aer le taf nar เป็นเรื่องน่าทึ่งนะ คุณเป็นคนเก่าคนเดิม แต่พระเยซูยอมเอาความบาปที่ออกจากที่มีอยู่นะออก แล้วก็พระเยซูก็ใส่หัวใจใหม่ ชีวิตใหม่ ชีวิตที่มีพระเยซูใหม่ นี่คือเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มาก Zawr ma-aer zanqler par ghae jeq pyeuf nga. Teumirnae, iqnan nawr Yeqsur-euq lafkhoer daefpov daefpar mr-eu nar, heugar aernaeq taq-euq heugar โคโลสี บทที่ 3 ข้อ 10 lafkhoer nar, การบังเกิดใหม่ก็คือการสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ที่กำลังได้รับสร้างขึ้นใหม่ตามพระฉายของพระองค์ผู้สร้าง เพื่อให้รู้จักพระเจ้าและบนทาง Khoermirnae smq-anr ใหม่ วิสัย smq-anr วิสัยทัศน์ใหม่ nuinoeq nuidur nawq-euq uqduq nuq lafkhoer ur-eu dzeurlar ngae-eu iqbax aqgeu jeq maqsiq lawr, yawnoeq-anr ไม่มีอะไรไม่รู้ทั้งหมด yurdzae jir-awr nae Yeqsur Kali-euq nuinoeq yawshuif dawq ur naeq, dawq ur naeq. Teumirnae Yeqsur daefpov daefpar-eu taf nar yawshuif, arbar-eu yawshuif dawq ur-eu maeqtsoeq dm par-eu laer nga. Teumirnae ircuf jeq-a nar maeqtsoeq dm par-eu yawshuif dm par-eu jeq-aer smq-anr สภาพใหม่ บังเกิดใหม่ ทั้งสิ้นนี้เกิดจากพระเจ้า Miqyaer nae pyeuflar laer nga. Teumirnae khoertaf heugar เอเฟซัส บทที่ 4 ข้อ 24 lafkhoer nae taf nar และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบอย่างของพระเจ้า ในความชอบธรรมและในความบริสุทธิ์ Teumirnae Yeqsur Kali-aq muiq-eu shawr-eu jeq khoer pyeuf-eu baqda mirnae สภาพ yawshuif khoer dawq ur par naeq jeq. Nawnyaf shir-awr nae daefdui-aer nae uqdov lar ngae tiqjawr-aq, Yeqsur Kali-euq daefjeq daefkawv khoer yawmuiq yawtsaq yawshawr khoer Yeqsur Kali-anr maeqtsoeq dm jae nawq-anr bidm par naeq jeq arbar heu pyeuf mae de. Teu baqda mirnae nawnyaf nyiq ghaq bae Miqyaer bi bosav de. การรับบัพติศมา heu-aq Kali-euq lafkhoer zawr ma-aer huiq jeq arzir pyeuf-a. Teu baqda mirnae Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-awr nae yoerle-euq siq khoer nae iqbax tsiqshawr-eu taef maqngeur-eu tsawrhaq-euq maeqshi sarkir bipyeuf ni gharduq ircuf-eu lafkhoer yadaef pov yadaef par laer aernaeq lof-aer nawnyaf heudeuq ya ur mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov heulof-aer aqyawf-anr bae guiqlanq sharnaeq ma. Yeqsur mirkhanq teunyir ir-awr guiqlanq dawqmaeq-awr nae jan-eu tsawrhaq-anr Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer-euq Sanr Miqyaer, smr ghaq tiq ghaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq sharnaeq-awq laer heulof-aer taqlar iqnan Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer-euq Sanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqli artuiv heughaq-anr bae ircuf sharnaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr nae shar ma. Aqmeq. Lafkhoer taev naeq nar le tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq. Aqbur miq lawr-iq. Garkawv lar daefpov daefpar yabi mr nga de. Aqma uqma lafkhoer daefle khoerghaq pyeuf mir Yeqsur lafkhoer daef nga nuir ka ghae-awq. Ngar guiqlanq sharnaeq ma de. Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer-euq Sanr Miqyaer, smr ghaq tiq ghaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov jan-eu tsawrhaq ircuf sharnaeq-awq laer mir iqnan aqbur miq heughaq Yeqsur-euq lafkhoer daefpov daefpar mr-anr ya lafkhoer muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer jawrlaer nae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae anaeq-awr nae daefpov daefpar bi mr-ir gharduq aqyawf-anr bi ircuf sharnaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr nae shar ma.